Honno maakete ɗon? Neene ley saare mi wiyete. Naam. Fewndo ɗoo ni ko min woni ɓeyngu maɓɓe mawɗo. Ɓeya luttuɓe fof feƴƴinini, ko min wonti mawɗo e ngu. Naam. Kono mi heɓaali huunde ko mi wowla. Sinaa mi yarlanike Alla, mi yarlike Alhaji Mamadou Bano Pulaar, ko mi yarlanike gila Alla hollindiri men. Neene amen ko baaba gooto, menen ko men aaden e gooto mum njondiri, ko men remme. Gila Alla hollindiri men haa hannde, accu hakke e anndaali men haa no feƴƴiri ni. Hanki wano ni, hari meɗen jooɗii ɗon e fof. Miijotaako. Kono men yamiri on, onon kadi ko yo on yarlo, ɓe yarlano ɗon ɓe. Menen men yarlike ɓe, men yarlanike ɓe, Alla e ɓe tawo e jam. Alla e jam luttutuɓe e amen, menen kadi menen luttuɓe. Alla waɗu barke e amen, waɗa hijaabu e amen, menen e boobooɓe amen, boobooɓe julɓe ɓen fof. Yo Alla yawtan men yaafooɓe, o yaafora ɓe sabu Annabiijo men e makko, sallallahu alaihi wa sallam, sallam. Allo? Amin ko koto am, neene amen ko baaba gooto, min ƴettindiri. Gila on tuma hannde, hakke yonal hakkunde amen haa hannde. Haray ko honɗum mantiɗon ɓe e jikkuuji moƴƴi? Ko jikkuuji moƴƴi, tun mi yiiraali ɓe jikku bonɗo gila Alla hollindiri. Ɓe yennaali lan, ɓe piyaali lan, mi yi'aali mo ɓe yenni, mi yi'aali mo ɓe piyi. Gila Alla hollindiri men ko jam e kisiyee men wondi, haa no Alla sellindiri men ni. Miɗo wuli haa miɗo wuli. Hanki on holli hanki wani ɗo wondi ɗo. Ko ɗum sakkiti ɗo yewtude e maɓɓe? Mi, ko min sakkiti, ko min bimbi. Ɓam fokkiti. Andi min na ɗum, ɓam fokkiti min Alhaji mi yeɓɓini awa en bimbi ma. Inchallah, ko on bimbi woni. Feeti bimbi tawi jakka kamɓe ɓe laati no ɓe ɓuri. Mi yarlanike Alla, mi yarlanike ɓe. Miɗo yarlani Alla, miɗo yarlani haa mi tawoya ɓe. Alla e ɓe tawoy jam. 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 Alla woni boobo ɓe ko ɓe acci kon waɗa barke maɓɓe. Waɗa barke ɓeynguure maɓɓe nden fof, waɗa hijaabu e amen men fof, mo kala ko woni ɗo, Alla reeni men, ayna men, waɗa men julɓe wallooɓe diina, yaafo Alhaji Mamadou Balo, yaafo daɓe yumma amen e ben amen, yaafo daɓe gorol amen e ben amen, yaafo daɓe ardiiɓe amen, ardiiɓe julɓe ɓen fof. Kala han ɓe du'aneede waɗaneede sadaka, waɗan ɓe lahara fowtorde maɓɓe. Barke Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa salli, Alla jaabini sabu Annabi. Awa, barka boy. On jaaraama.